Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki yarım saat devamında Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual haberler ve bugün dünyanı meraqlandırğan haberlerni muzakere etmege planlaştırdıq. Eñ evelâ, keliñiz bizim mühbirimiz Roman Spiridonovnı şimdi yayınımızğa bağlayıq. O, biz ile Newsroomdan bağlanıp, Qırım ile bağlı Soñki ve eñ aktual haberler aqqında tarif etmege azır. Roman, selâm aleyküm! Ne aqta bugün tarif eteceksiz, añlat. Aleyküm selâm, Gülsum. Расскажу о таких событиях, о которых мы будем сегодня рассказывать в выпуске. Под посольством России в Киеве состоялась 50-я акция «Крымсос». Правозащитники и активисты напомнили о жертвах насильственных исчезновений в оккупированном Крыму. В списке пропавших крымчан 15 фамилий. И до сих пор о том, что с ними стало, неизвестно. Среди них и э, член исполкома Всемирного конгресса крымских татар Эрвин Ибрагимов. И вот правозащитники отмечают, что оккупанты не провели э, ни по одному случаю должного расследования, и никто не был привлечен к ответственности. Они призывают мировую, мировое сообщество повлиять на оккупантов и начать хотя бы поиски пропавших людей. В оккупированном Севастополе неизвестные порезали портрет Сталина. Э, плакат советского диктатора висит у офиса местной ячейки КПРФ. А, его местные коммунисты повесили еще во время незаконных выборов губернатора, э, и он там агитировал. Вот люди сделали свой выбор и э, так отреагировали на портрет генералиссимуса и диктатора советского в оккупированном Севастополе. А, послы ЕС э, поддержали решение ввести санкции в отношении лиц и компаний, которые несут ответственность за строительство Керченского моста. Об этом в Твиттере сообщил журналист Рикард Йозвик. Эм, дело в том, что этот мост построили два года назад, и наш МИД требовал от Европейского Союза отреагировать на это строительство. И вот сейчас стало известно, что послы ЕС это решение приняли, а вот будут введены эти санкции, как сообщает журналист, уже на этой неделе. Э, кроме этого, мы будем говорить о состоянии Владимира Балуха, бывшего политузника Кремля, который 8 сентября попал в больницу с травмой черепа. Он был избит, как выяснило следствие, жителем э, Киевской области, 32-летним э, жителем э, области. Тот просто ударил его ногой в спину, он упал и ударился головой. Балуху сделали сложную операцию на голове, ввели его в медикаментозную кому. Вот сейчас он учится дышать. Будем, конечно же, говорить и о блокировке сайтов оккупантами в оккупированном Крыму. 25 э, таких сайтов э, не могут люди почитать на полуострове, потому что их блокируют провайдеры. Среди них э, и наш сайт э, нашего телеканала. И правозащитники обращаются к международным инстанциям повлиять на оккупантов, чтобы те прекратили давление на СМИ и э, прекратили блокировку этих ресурсов. Конечно же, будем говорить о ситуации с коронавирусом на полуострове. Э, там началась вторая волна. Каждый день все больше и больше людей заражаются этой опасной болезнью. И вот мы обратили внимание на том, что в соцсетях э, пользователи стали активно писать о том, что врачи рассказывают людям, что больше всего коронавирусом болеют крымские татары. И связано это с культурными особенностями проводить как раз в, этот, в это время начинается сезон свадеб, проводить массовые свадьбы и дни рождения, где люди, встречаясь друг с другом, заражаются. Эм, и этот всплеск, как отмечают эксперты, произошел после курортного сезона, когда э, все россияне поехали в оккупированный Крым отдыхать на южный берег, на берег Черного моря, вместо того, чтобы ездить, как они привыкли, там, в Турцию или в Египет. И в связи с этим вот э, отмечается вот э, такой вот всплеск болезни. Э, мы поговорим и о возобновлении войны между Арменией и Азербайджаном в непризнанном Нагорном Карабахе и даже расскажем, при чем в этой истории Крым. Вот такие вот новости, Гульсум. Çoq sağ ol, Roman. Bu bizim mühbirimiz Roman Spiridonov edi. Newsroom'dan Zaman informatsion programmalarında ne aqta tarif etecekler aqqında bizlerge. aytıp berdi. Teşekkürler. Sayğılı dostlar, biz ise, elbette ki, Dağlı Qarabağ meselesini muzakere etecekmiz. Faqat ondan evel bizlerni meraqlandırğan müim meseleler sırasında bu Anayasağa deñişmeler kirsetilüvi meselesi ki, keçken afta siziñ de malümatlarıñızğa köre bu mesele etrafında biz yayınlarımıznı alıp bardıq, laf ettik ve bir qaç sual peyda oldı. Bazılarınıñ aytqanına köre, Qanun leyhası azır degil eken, digerleri ise qanun leyhasınıñ azır olğanları aqta bildireler ve bu qanun leyhasınıñ işlep çıqarıluvınen oğraşqan insan, yani Arsen bey Jumadilov bizle şimdi bağlandı ve berilgen bu suallerge cevaplarnı ümüt etem biz şimdi eşitermiz. Arsen ağa, selâm aleyküm. Üzüldi, ne yazıq ki, bağımız. Vasiliy bey, lütfen daa bir kere Arsen bey Jumadilovğa telefon açılıñız. Ne yazıq ki, bağımız üzüldi. Sayğılı dostlar, siziñ de malümatlarıñız olğanına köre, keçken afta biz Qırım boyunca, Qırım muhtariyeti boyunca Ukrainanıñ Anayasasına deñişmeler kirsetilüvi meselesini muzakere etken edik ki, Qırım işğal etilgeninden soñra endi altı yıldan berli bu mesele muzakere etile, qanun leyhası kirsetilecekmi, kirsetilmeycekmi, çünki prezidentler bizlerge vade bereler, faqat ne yazıq ki, areketlerde bunıñ körmegenimizni aytmaq mecburiyetindemiz ve bu kederletmey dep aytmağa, elbette ki, yalan olur. O sebepten bizim vazifemiz bu meseleni böyle informatsion vaziyette tutmağa ve muzakere etmege ve, elbette ki, aydınlatmağa talap etmege. Sayğılı arqadaşlar, bağlandıqmı ya da bağlanmadıq, daa bir kere aytıñız, lütfen. Refat ağa Çubarovnı bağlamağa şimdi tırışacaqmız ve Dağlı Qarabağ meselesini de muzakere etmek müim olğanını tüşünemiz ki, Qırım ile bunıñ nasıl bağlı olğanını, Ermenistan ve Azerbaycan arasında yüz bergen bu soñki adiselerni ve ilâhre bularnı laf etmege planlaştırdıq Refat ağa Çubarovnen, eger o şimdi bizle bağlanıp olsa. Sayğılı arqadaşlar, siz de bizim yayınımızğa qoşulıñız. Ekranlarıñızğa telefonlarını bizim mühbirlerimiz taqdim ete, 0 73 419 41 58. Bizim telefon nomeramız ya da atr noqta tv skype adresimiz ile bizlernen bağlana bilesiñiz. Refat ağa bizle bağlandı, ğaliba, onı eşitemizmi? Refat ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ha, merabañız. Su, su içtiğim vaqıtta kördilermi? Ne ise sizni bağladıq, çoq memnünmiz sizni körmege. Dağlı Qarabağ meselesini sizle muzakere etmege isteymiz. Refat ağa, Sizge nasıl körüne Azerbaycan ve Ermenistan arasında bu ğayrıdan tiklenilgen cenk, bunı şimdi cenk dep adlandırmaq mümkünmi asılında? No, şimdi mümkün söylemege, cenk şekilinde, cenk şekilinde Azerbaycan 30 sene evelsi işğal etilgen kendi topraqlarını qaytarmağa areket yapa. Cenk şekilinde, çünki orada askeri tehnika qullanıla, elbette askerler, uçaqlar, o sebepten mümkün söylemege cenk şekilinde. Dağlı Qarabağ işğal etilgen territoriya ve biz Qırım işğal etilgenden soñra bir çoq bu kibi Qavğa territoriyalarını misal olaraq ketire edik, e, Dağlı Qarabağ olsun, Pridnestrovye olsun, Abhaziya olsun, Şimaliy Qıbrız olsun ve ilâhre. Qırım ile bu mesele siziñ tüşünceñizge köre nasıl bağlı ve Dağlı Qarabağqa baqar ekende biz özümizge nasıl tecribeni almaq kerekmiz? Şimdi bu eskideki Sovet Birligi topraqlarında Böyle dört ülke var ve bu ülkelerde işte topraq birligi meselesi bar. Birinciden işte bu Azerbaycan edi, ekinciden Moldova, üçünciden Gürcistan ve dörtünci Ukraina. Şimdi bu topraq bütünligi bütünlükleri ya da birligi bozulğan devletlerin bu bir topraq birligi bozulğanı sebebi hepisiniñ bir ülkenen bağlı, Rusiyenen bağlı. Rusiyeniñ kendisi orada askerlerinen olmasa da, amma Rusiyeniñ orada barmaqları, qolu bar. Şimdi bileyik ki, 30 sene devamında Azerbaycan kendi topraqlarını qaytarmağa becermediği sebepten orada Ermenistannıñ artında Rusiye tura edi ve tura bugün de. Ya da Gürcistanda işte böyle sözden bağımsız Abhaziya ya da Kuzey, Şimaliy Osetiya ilân etilgeniniñ ardından da Rusiye tura ve Tiraspolniñ ardında da Rusiye tura. Çünki orada askerleri bar edi 92-nci senesi, bu qavğa çıqtığı vaqıt. Ve Ukrainaya keldiğimiz vaqıt, Ukrainanıñ topraqlarınıñ bir parçasını, Qırımnı Rusiye endi direkt kendi askerlerini gidirip, orasını basıp aldı ve işğal etti. O sebepten şimdi bu Dağlıq Qarabağ meselesi ya da Dağlıq Qarabağ meselesi ya da bütün bu işğal etilgen Azerbaycan topraqları Azerbaycan devleti tarafından qaytarılması becerilse, bu diger Gürcistan, Moldova ve Ukrainanen bağlı işğal topraqlarını qaytarmasına yeni bir fırsatlar açılacaq kibi körüne. Ne kibi fırsatlar bu ola bile? 30 seneni beklediler azerbaycanlılar, eger ki şimdi bu böyle daa faal bir fazanı alacaq olsa ve azat etilecek olsa bu Dağlı Qarabağ territoriyalarını, olar bunıñ içün 30 yıl beklediler. Bizge nasıl fırsatlar açıla? Kene de söylemeye isteyim ki, olarnıñ beklediklerin 30 sene sebebi bar edi. Sebebin isimi Rusiye. Bizim de Rusiye meselemiz de eger Rusiye. bu Ermenistannıñ ardında olmasa edi, birisi bir şey beklemeycek edi. Şimdi baqıñız ne oldı. Cuma ertesi, pazar künü gecesi ya da sabadan erte işte bu areketler başlanıldı ve çoq ülkeler kendilerin raatsız olğanlarını bildirdiler. Türkiye Cumhuriyeti kendisi Azerbaycan taraftarı olğanını bildirdi. Raatsız degil de, biz, dedi Türkiye Cumhuriyeti, kerekli yardımlarğa da azırmız, çünki Azerbaycan Cumhuriyeti kendi topraqlarını azat etmesine areket yapa dey, böyle bir pozisyon aldı. Rusiye Cumhuriyeti şu ana bu soñki olaylarda işte böyle keskin pozisyon almadı kendisine, köstermedi. Ve bu sebepten çoq araştırmacılar, ekspertler Rusiye bu sefer Azerbaycannıñ areketlerine böyle keskinden ayaq çalmacağını kibi düşüneler. Amma baqıñız, bu endi başlandı bu soñki tartışmalar, silâhlı tartışmalar. Ve yarın ebir kün ne ola bilir, buña çoq diqqat olmaya kerek. Çoqsularnıñ aytqanına köre, mına, siyasetşınaslarnıñ, ekspertlerniñ, şimdi bu yapılğan areketler vaqtınca yapıla. Çünki geosiyasetke köz taşlaycaq olsaq, Rusiyeniñ küçleri bir çoq diger devletlerde şimdi bar ve o bir çoq yerlerge özüniñ küçlerini sarf ete, olsun Beyazrusiye, Livanda olıp keçken adiseler, Ukraina, Qırım ve ilâhre, ve bugün Dağlı Qarabağda Azerbaycan tarafından yapılğan faaliyet vaqtınca. Siz de mi öyle tüşünesiz? Bu siziñce planlaştırılğan edimi? Erdogannıñ areketlerini yapsaq, bundan evel Erdogannıñ Birleşken Milletlerde iştiragi, soñra İlham Aliyevniñ Paşinânnen bir-birleri diplomatik böyle muzakereleri, bundan evel, yani olar mesajlar özlerine bir-birden yollay ediler, soñra Azerbaycandaki peyda olğan bu rezerv qonuları nasıl tüşünesiz? Şimdi añlaşıldı ki, her bir, baqıñız, birinciden bunı çoq yahşı bir kere de köz ögüne alayıq da, şimdi bu huquq taraftan bu savaş olayları, savaş kibi olaylar, ateşler, daa bilmeyim, askerler bir-birlerine qarşı. Böyle kerçekten de yuridik tarafından alsaq, şimdi Ermenistan ve Azerbaycan arasında degil. Çünki bu Dağlı Qarabağ toprağı işğal etilgen soñ, oradaki yaşayan ermeniler kendilerin bu bağımsız bir devletni ilân ettiler ve tanılmamış, tanınmamış er bir taraftan, tek Ermenistan taraftan tanılğan bir devlet. E, sözde Ve cumhuriyet. şimdi añlaşıldı ki, bu topraqlar qaytarılmadığı, 30 sene devamında qaytarılmadığı sebebinden her hakimiyet, Azerbaycandaki olğan hakimiyet, ebet, onda Aliyev babası edi, şimdi Aliyev oğlu, orada hakimiyet böyle Ukrainadaki kibi er bir 5 senede deñişmey. Amma nasıl olsa da, işte oradaki hakimiyet kendisini böyle çoq sağlam duymaz edi. Çünki milletin içinde o işğal eten topraqları qaytarması içün çoq böyle er vaqıt duyğular bar edi ve hepisi kendi devletini insanlar qabaatlar ediler. Ve ne qadar geç mi, erte olsa da, bu topraqlar içün böyle silahlı areketler yapılacağı, hepisi bunu añlar edi. Hepisi. Ve hepisi bunu bekler edi. Çünki elbette şu arada Azerbaycan ekonomik ve bu askerler, askerligini qurması tarafından çoq quvetlendi soñki seneleri. Şimdi çoq silahlar satın aldılar. Hem tek Türkiye Cumhuriyeti'nin burada yardımı değil de İsrail'in yardımından, başqa ülkelerden, ama Rusiye'den de çoq silahlar satın aldılar ve ordularını çoq quvetleştirdiler. Şimdi bazı bu ekspertler deyler ki, Azerbaycan'ın ordusu bu eski Sovet Birligi ordularından Rusiye'den soñ ekinci sırada deyler. Bilmeyim ne qadar bu doğru mu, doğru değil, çünki Ukrainanıñ ordusu da soñki seneleri çoq quvetleşti bu savaşnen bağlı. Ve şimdi elbette azırlanmıştırlar erteden. Ne qadar başqa ülkelerden añlaştılar, añlaşmadılar, men bunı bilmeyim. Amma da bugün o qadar açıq degil, soñu nasıl olacaq. Çünki menimce Rusiye da kendisini soñki pozisyonı da göstermedi, bildirmedi. Belki de yarın öbürsü kün, belki de Rusiye şimdi bu savaş toqtatılsın deyip basqınlar yapmağa başlar Azerbaycanğa qarşı. Refat ağa, nasıl tüşünesiz? Rusiyege qarşı iqtisadiy sanktsiyalar küçleştirilgeninen, bu Rusiyeniñ çeşit diger ülkelerde küçlerini sarf etkeninen, yani daa böyle zayıflaşqanınen, Qırımnıñ arbiy şekilde qaytarıluvı ihtimalı barmı? Şimdi Qırımda böyle qaytarması içün Qırım toprağında böyle direkt savaş olmaz ve bunı biz istemez edik. Allah köstermesin. O qadar küçük yarımadamız var ki ve bütün insanlarımız orada ki, şimdi bu Dağlı Qarabağnen ve başqa bu işğal etilgen topraqlarnen bunı iç bir türlü bile bir sıraya ketirmesi mümkün degil. Aslı bu Dağlı Qarabağ, Qarabağ işte Azerbaycan tarafından böyle askeriy küçlerden alıp azat etile de ve Ukrainaya da bir örnek olsun demesi doğru degil. Şimdi burada nesi doğru? Rusiye çoq zayıfleşti. Rusiye o qadar zayıfleşti ki, şimdi bazı yerlerde o tişleycegini tişlemege olmay. Zeherleycegine zeheri yeterli degil. Şimdi bakınız burada ne oldu. Men o qadar büyük bir ekspert degilim, amma körüne bu hepsine. Şimdi bir taraftan Rusiye Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyeti bazı çalışmalarda işbirlik yapalar. Men şimdi tek bu gaz borularını ya da bilmeyim başqalarını demeyim bu, amma misal içün Suriye'de işbirlik yapalar. Burada şimdi Liviya meselesi peyda oldu. İşbirlik degil, orada tartışma aralarında var. Ve şimdi Rusiye Türkiye'ni kendisine yakınlaştırdığı vakit aynı zamanda da bazı meselelerde. Uzaqlaştırdı. Aynı zamanda qarşılıq oldı. Ve bu qarşılıqta Rusiye ğalebe qazanmağa becermey. Çünki Türkiyeniñ ordusı Rusiyege baqtığımız vaqıt daa çoq ziyade quvetli. Türkiyeniñ ekonomik durumu daa pek böyle quvetli. Ve bu sebeplerden şimdi bazı ekspertler deyler ki, Rusiye şimdi bu Azerbaycan ve Dağlı bu Qarabağnen bağlı meselelerge girişmediği sebebi kendi bu kendi arasını Türkiyenen daa çoq ziyade ağırlaştırmağa istemey. İstemediği sebepten eger ağırlaştırsa, becermeycek, soñuna çıqmaycaq. Sağ oluñız, Refat ağa. Biz ile bağlanğanıñız içün. Refat Çubarov, Qırımtatar Milliy Meclis reisi, studiyamıznen bağlandı. Sayğılı arqadaşlar, biz ise şimdi Azerbaycannen bağlanmağa tırışacaqmız. Bir daa 7 daqqamız bar, lâkin ondan evel bugün Azerbaycannıñ kütleviy informatsion vastaları bildirgenine köre, Azerbaycan ordusı 6 yerli bölükni qurtarğan, azat etken sürgünlikten ve Azerbaycannıñ telekanalları birinde sunucı, yani alıp barıcı bu haberni böyle taqdim etti. Mence, epimiz añlarmız azerbaycan tilini, beraber diñleyik. Hörmətli tamaşaçılar, bir qədər öncə də qeyd etdiyimiz kimi, Azərbaycan Prezidentinin köməkçisi Prezident Administrasiyasının Xarici Siyasət Məsələləri Şöbəsinin müdiri Hikmət Hacıyev jurnalistlər üçün brifinq keçirdi və həmin brifinqdə açıqlanıb ki, bəzi torpaqlarımız işğaldan azad olunub. Gözümüz aydın olsun. Hörmətli tamaşaçılar, hazırda aldığımız bir məlumatı da diqqətinizə çatdıraq. Füzulinin 4 kəndi və Cəbrayılın isə 2 kəndi işğaldan azad edilib. Gözümüz aydın olsun. Böyle yani közyaşlarnen Azerbaycannıñ bazı territoriyalarınıñ azat etilüvini taqdim ettiler. Ümüt etem, sayğılı arqadaşlar, men zaten buña eminim. Bir kün kelir ve ATR studiyasından da biz alıp barıcılar olaraq mıtlaqa Qırımnıñ azat etilüvi aqqında böyle haberlerni berecekmiz. Azerbaycannı keliñiz bizim yayınımızğa bağlayıq. Muarrirlerimizniñ bildirgenine köre, Farhad Mamedov, siyasiy ekspert, Azerbaycandan bizle bağlandı. Farhad bey, selâm aleyküm, meraba. Salam aleyküm, aqşamıñız hayır. Cümlemizge türkçe de konuşabiliriz, amma burada Ukrainada bizim seyircilerimiz daa iyi añlaması içün, Dağlı Karabahta ne olduğunu añlaması içün rusçaya geçmeyi teklif ediyorum. Olsun, olsun. Какие сейчас последние новости, что там происходит? Расскажите, пожалуйста, подробнее о динамике событий. В воскресенье утром вооруженные силы Армении предприняли вооруженную провокацию на линии соприкосновения в Нагорном Карабахе. Были обстреляны мирные села вдоль линии соприкосновения, в результате которых погибли мирные жители. Это пять человек из одной семьи, получили ранения несколько гражданских лиц. В ответ на это Азербайджан начал широкомасштабную контратаку по всей линии фронта. На сегодня можем констатировать, что освобождены несколько населенных пунктов, освобождены несколько стратегических высот, и идут очень активные, интенсивные бои для освобождения еще больших территорий. Достаточно Как вы ли? знаете, это международно Скажите, а достаточно ли сегодня у Азербайджана ресурсной базы для освобождения всего Нагорного Карабаха? Нагорно-Карабахский конфликт продолжается более 25 лет. И за 25 лет оккупационные армянские силы, они выстроили достаточно мощную оборонительную линию. Но и в апреле 2016 года, и сейчас азербайджанская армия продемонстрировала, что она в состоянии полностью открыть бреши в этой линии. И поэтому первые дни вооруженного противостояния проходят достаточно тяжело. Мы надеемся, что после того, как были освобождены стратегические высоты, наступление ускорится. Главное в этом вопросе минимизировать потери азербайджанской армии, потому что это наступательная операция. И как мы видим, как и в апреле 2016 года, так и сейчас, потери с армянской стороны больше, чем с азербайджанской. В течение всех этих лет Азербайджан реформировал свою армию, были закуплены самые современные высокоточные вооружения, которые сейчас используются. И Азербайджан в этой войне, которую у нас в Азербайджане называют и Отечественной войной, использует весь свой потенциал. Мы годами вели переговоры с Арменией, ждали от нее конструктивной позиции. Было предложено большое количество вариантов урегулирования этого конфликта, вплоть до предоставления высокого статуса автономии. Однако последние полтора года руководство Армении проявляло отсутствие какого-либо компромиссного подхода, а наоборот проявляло ужесточение позиций, что привело к нынешней ситуации. Однозначно Мы высказался. думаем, что, да. Очень, у нас вот буквально полторы минутки. Очень однозначно высказался президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган, который сказал, что наконец пришло время покончить с оккупацией Нагорного Карабаха. Идет ли речь о военной помощи со стороны Турции Азербайджану? Вот в Армении заявляют, что Турция поддерживает Азербайджан сегодня истребителями F-16. Турция поддерживает Азербайджан на дипломатическом уровне с самого начала этого военного конфликта. Что касается всех этих фейковых новостей, армянских инсинуаций о том, что именно турецкие войска участвуют здесь, или же какие-то арабские террористы, это не выдерживает никакой критики. И мировое сообщество не только не верит, но даже и не комментирует эти фейковые новости. На поле боя находится исключительно азербайджанская армия, и успехов достигает азербайджанская армия в боях с вооруженными силами Армении. По последним данным, насколько я знаю, азербайджанская армия освободила 6 населенных пунктов, правильно? Уже 7 и стратегические высоты. Çoq sağ oluñız. Farhad Mamedov. Sağ olun, teşekkür ederim. Çoq teşekkür ediyoruz biz de, çoq teşekkür ediyoruz. Sağ oluñız. Farhad Мамедов, политический эксперт Азербайджана, был с нами на прямой связи. Ну, а я вынуждена с вами попрощаться ненадолго, всего лишь на 20 минут. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Сурьяне Сейтумерова, Seyir etiñiz sayğılı arqadaşlar. Soñra 19.15'te bu studiyada sizle körüşip, bu ve diger haberlerni de muzakere etmege planlaştırdıq. Bizle oluñız, körüşkence.